Man ana laulakum kaifama hubbukum kaifama ahwakum man ana laulakum kaifama hubbukum kaifama ahwakum man ana laulakum kaifama hubbukum kaifama ahwakum man ana laulakum kaifama hubbukum kaifama ahwakum. Engkaulah Murabbi cahaya ilahi, wahai Allah Rabbi jaga guru kami. Kamilah pendosa yang harapkan cinta, wasilah yang mulia darimu Syekhana. Man ana laulakum kaifama hubbukum kaifama ahwakum man ana laulakum kaifama hubbukum kaifama ahwakum. Cintaku yang suci padamu Murabbi tak akan terganti dan kekal abadi. Karenamu ku bisa menjadi manusia berakhlak mulia, berkahmu Syekhana. Man ana laulakum kaifama hubbukum kaifama ahwakum man ana laulakum kaifama hubbukum kaifama ahwakum. Kabulkan ya Rabbi harapanku ini, agar sang Murabbi meridai kami. Panjangkan usianya, sehatkan badannya, supaya berkahnya menyertai hamba. Man ana laulakum kaifama hubbukum kaifama ahwakum man ana laulakum kaifama hubbukum kaifama ahwakum. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'a minka dzambun fala yakun sababan liya'sika min husulil istiqamati ma'a rabbika. Faqad yakunu dzalika akhiru dzambin qudfira 'alaika.
Iza waqa'a nalikane tumiba utawa wis terjadi mingka saking sira. Apa zambun apa dosa? Nak kowe wis kadung tau dosa, fala yakun mongko aja ana apa zambun. Aja sampe ana apa zambun iku sababan iku dadi sebab. Dadi sebab liyak sika maring putus asa sira. Liyak sika maring putus asa sira. Aja sampai dadi sebab putus asa min husulil istiqomati, yaiku saking hasile istiqomah, hasile lurus utawa ibadah ma'aruf bika sertane pangeran sira. Fakot yakunu mongko kadang-kadang ana. Apa zalika mengkono-mengkono zambun, mengkono-mengkono dosa, iku akhir zambin, iku akhire dosa. Kudira kang den takdir apa ikilah zambun ale ka ing atase sira. Al istiqomatu ta istiqomah ta konsisten to istiqomah utawa duwe prinsip alal ubudiyati ing atase ngrasa kemawula ning pangeran. Iku la yunaqiduha iku ora nentang utawa ora ngrusak ha ing ubudiyah. Apa fi'lu zambi apa terjadine dosa? Ala sabilil faltati ing atase dalan spontan wal hafati lan lali. Ida jaro nalikane tumeka apa al-qadaru qadar alih ing atase Allah. Alih ing atase wong bidzalika mengkono-mengkono zambun. Wa inna ma yunaqiduha ing rusak. Ing istiqomah. Sing maring rusak iku apa al-israru apa ndelurung utawa terus-menerus ali ngatasé zambun. Fa iza wa amoko nalikane wis tumiba menal abdi saking kawula apa zambun apa dosa. Sayam bagi mongko sayub iku lagu kedhe abd. Apa ibadira ento kesusu sapa abd ila tobat maring tobat minggu saking zambin. Walai asalan aja putus asa sapa abd. Bisa babi wuku iki kelawan sebab tumibane zambun kelawan sebab tumibane al-abdu fihi ing dalam zambun. Fihi fi zambi aja sampe putus asa minal istiqomati saking hasile istiqomah. Hasile prinsip konsisten teng prinsip ma'aruf bihi sertane pangerane wong. Wa yara lan aja sampe melihat sapa wong. Anahu sak temne pangeran utara dawi ku nolak sapa pangeran ku ing wong wa abadaru lan ngedono sapa pangeran ku ing wong. Ru'yatan kelawan satu pandangan, kelawan satu penglihatan pandangan, tujibu kang iso jalari apa ru'yah lagu maring ikilah abad. Al-qunuta ing putus asa. Putus asa min rahmatillahi ta'ala sanging rahmati Allah ta'ala. Wal ya'salan aja sampai ndadekno putus asa min rahmatillahi sangking napa jembare rahmati Allah ta'ala. Mergo li anahu krana sak temne kelakuan kot yakunu kadang-kadang ana bozalika zambu mengkono-mengkono dosa. Ana iku akhir zambin, iku akhire dosa. Ana iku akhir zambin, iku akhire dosa. Kudira kan den takdir apa zambun alaihi ing atase wong. Waqat waqo adzalika faraqa min. Mawes kadung tumiba apa dzalika mengkon-mengkon zambun. Wa faraqa lan wis rampung sapa wong wis cuci tangan di sapa wae itu saking sampun. Idza aratana likane ngarepno sira ayat takayen to buka sapa Allah laka maring sira. Kowe nak kepengin Allah buka babar rojai ing pintu harapan atau pintu optimis. Fajat mongko nyeksekno sira mak ing perkara minhu kang saking Allah ila kamaring sira. Kowe nak kepengin berpikir optimis, sekseni rahmati Allah sing ning kowe. Wa idza aradta nalikane ngarepno sira ayat takayen to buka sapa wala kamaring sira babal khaufi ing pintu rasa khauf rasa wedi. Fajat mongko nyeksekno sira utawa bersaksi sira ma ing perkara mingka kang sanging sira ilahi maring Allah. Ar-raja'u roja penuh harap wal khaufu lan penuh wedi. Iku halan iku keadaan karone an musyahadata ini saking dua kesaksian. Paman mongko te sapane wong aroda ngrepno sapa man ayat ta kain to buka sapa Allah lagu maring man babar roja ing pintu optimis, pintu harapan fal yasyad. Mongko nyeksekni ya sapa man mak ing perkara minawi kang sangi Allah lagu maring man minal fadli sangi anugrah. Wal karami lan mulyane Allah, lomane Allah, wal isafi lan anugrahe Allah ning sama, wal altafi lan pira-pira kasih sayange Allah.
Nah wis berpikir demikian fasaya iku mongko bakal menang alih ing atase man khina idin khina id syahida minallah lagu minar rahmah sak terusene halar roja apa halur roja ya apa keadaan utawa halah ngene iku kondisi roja wa man tisapane wong aroda ngarepno sapa man ayat tahen to buka sapa man lagu ayat tahen to buka sapa Allah lagu maring man babel khaufi ing pintu khauf faliasat mongko nyekseni ya sapa man mak ing perkara minggu kang sanggeng man sanggeng wong ila wa ta'ala maring Allah taala minal mukhalafati sanging nyulayani wal isani lan maksiat wa su'il adabilan eleke tata krama eleke tata krama benete ana ing kersane Allah fasaya liku mongko bakal menang alih ing atase man khina idin khina itsahida ma minhu ila Allah halul khaufi apa tingkah kang yaiku khauf manane kondisi khauf mun kula terangno nggih. Saya kalau ngaji sore kalau acak nih. Yang paling sering itu Bukhari, kemudian Muslim. Kalau kitab tasawuf itu yang sering saya copy itu kitab ini Hikam yang dipakai beberapa ulama. Kadang-kadang Ihya. Nyata kalau terang lagi. Jadi ciri utama ibadah itu ubudiyah. Ubudiyah itu ngerasa kemaulah. Cara wong Jawa ngerasa mau sakder. Ubudiyah ngerasa kemaulah ngerasa mau sakder. Kemudian ngerasa sak derma, ngerasa kemamula. Itu dalam tatanan syariat, itu orang harus sesuai perintah Allah, ngeduwi larangane Allah. Itu dalam standar syariat. Sehingga syariat itu dengan aturan dasar misalnya kadung maling itu ketok tangani. Nah kadung kozab, ndak wong zina ya dihad. Kadung zina ya dirajam atau dijilid ya sesuai aturan-aturan dasar syariat. Itu aturan dasar yang pemerintahan Islam yang saya cari. Tapi dalam teori ilmu hakikat yang di luar syariat itu juga tidak perlu dipertentangkan secara akademiknya. Wong wis kadung salah. Iku aja sampai ganggu istiqomah ndekne ning pengiran. Ya wis kadung salah iku aja sampai ganggu istiqomah ning pengiran. Salerian sing tahu kejadian sahabat itu kancane Kanjeng Nabi jenenge sahabat. Ya ana wae sing tau ngambung bojone wong. Mau ceritane ku ya lucu ngene. Wis mbok ngambung bodoni. Dadi walhasil dekne ku bakul kurma ning gone teras omah. Bareng ana wong ayu blonjo. Wah, Mbak teng leput langkung sae. Areng dak jero napa? Diampun. Tapi untuk sahabat itu soleh-soleh. Kan itu lapor Nabi ini. Pusing. Nabi ini orang madun. Jadi gak ada bagian. Karena Nabi ini madun ya parah. Nabi ini orang Mustafa. Jadi ya semenengan. Hasil kaji Nabi ora iso jawab. Muni di sepura nak dene dhewe ngrasa ora pangeran. Kaji Nabi kan ora di otoritas ini pura ta ora dene dhewe ora pangeran. Entah ini aku rantuk wahyu. Pusing dene. Entah ini aku rantuk napa? Wahyu. Hasil wala-wali zaman itu tetap dikai hak tobat. Tapi yang dalam teori tasawuf yang jelas itu begini. Kowe wis kadung salah lah, itu statusnya tetap kawula. Statusnya pangeran tetap pangeran. Jadi status permanen hubungan kita dengan Allah adalah Allah tetap Tuhan dan kita tetap hamba. Jangan sampai karena kita banyak dosa kemudian merasa tidak layak jadi hamba-Nya. Lho kowe merasa layak tetap kawulane apa? Pangeran. Gelem ra gelem ya Pak Enak saja burke mlayu ning diwae ora iso menghindari status ubudiyah, status kemawula. Lah nek kowe menghindari pangeran iso ora iso, gelem ra gelem kudu balik wae. Napa? Balik wae. Paham nggih? Lah nek sampeyan takok, "Engko balik nek gak ditampa." Lah sing muni mesti nampa pangeran, dadi ora usah kuwatir, paham nggih? Sing muni mesti nampa napa? Pangeran. Dadi gampangane sing umumane pangeran dhewe, paham? Iku ora gaweane ulama. Ora gaweane kiai, ora gaweane nabi, tapi pangeran dhewe sing ngomongno, kawulaku sing tau gedhe-gedhe kowe setiap saat balik tak tampa. Nek setiap saat balik napa? Tak tampa. Nah, makanya itu secara teori yang prinsip, yang permanen bahwa manusia itu ila yaumil kiamah sampai kapan saja statusnya tetap kawulane Allah. Sehingga sesuatu yang tidak permanen kaya dosa itu tidak bisa menghalangi ubudiyah. Sudah begitu kata yang ngarang Hikam ini, nak caranya optimis nganggo matematika. Jangan-jangan itu dosa terakhir bagi kamu. Jadi cara teori Hikam ora ono suul khotimah. Jadi luwih nyaman. Jadi misalnya Ruhin, bar dosa kok mate, alhamdulillah terakhir sudah dosanya. Jadi caranya suul khotimah, alhamdulillah selesai sudah dosanya.
Artinya hikam penuh optimis. Jadi kowe nek ndelok dosa nganggo model hikam ora ana kamu suul khotimah. Mulane kowe anggere jenazah mesti wong apik. Lan cek wong penjahat kaya apa nek wis mati mesti wong apik karena akhir dari kejahatannya. Paham? Mulane kan akan nyekani wong apik ya apik. Maksudnya dengan kematian ini maka dia sudah jadi orang soleh. Terus gak nyolong meneh, gak gendong meneh dan tidak kriminal meneh. Artinya ketika orang itu mati dalam keadaan dekne nakal, orang kowe ora usah ngukumi suul khotimah. Anggap bae terakhir dosa yang dia yo no. Ulama sing waras ngoten yo. Oke, ora usah protes. Lho, ilmu kula ora ngoten, lha iku resikone goblok, Pak. Kira usah protes aku, iki ilmu kula gak ngono, Gus. Iku resikone napa? Goblok. Oke, ora usah protes, Pak. Jadi tak nekno kelas. Cara pandang gitu itu hentikan, napa? Hentikan. Misalnya kayak kowe mati pas ngambung bojone kok. Tapi ora harus gelem. Kita kelainan. Gelem bukan apa? Kelainan. Jadi cara pandang itu gitu. Jadi makanya teori suul khotimah itu teori yang secara syariat memang populer, tapi sebetulnya tidak semua ulama sepakat. Memang itu baik untuk takhfif, artinya untuk nakut-nakuti orang supaya tidak melakukan dosa itu baik. Tapi sebaik-baik teori ini batal secara hakikat karena pada akhirnya Allah itu Maha Pengampun. Pada akhirnya status kehambaan itu tidak bisa hilang. Apalagi teori hikam ini sesuai doa Rasulullah. Rasulullah itu kalau ngajarin doa gini. Allahumma salil hayaka ziyadatan li fi kulli khairin. Ya Allah, kehidupan ini jadikan ziyadatan li fi kulli khairin. Pokoke kula nek isih urip anggap mawon kula isih iso sanggup ngamal apik. Tapi wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Dan anggap saja ya Allah kematian saya adalah bentuk segala keburukan saya mesti berakhir. Jadi cara pandang kenapa mati rasa nangis kan? Sampai mati, ya Allah berakhir sudah semua kejahatan saya. Dan berakhir sudah semua kesalahan saya. Mergo kula pun mati. Kula boten mungkin Gusti kakean tingkah teng ora-ora mahsyar. Nak ngono yo gampang ya urip. Iki ngaji wong waras ngoten iki sampeyan ben roh. Jadi sebetulnya muamalah dengan Tuhan itu harus penuh keyakinan, penuh kenyamanan. Orang aku ngajari sampean dosa, sampean nak masalah dosa orang tak ajari wis dosa, paham? Kalau kadang diprotes tiang-tiang Gus ngoten ngajari wong maksiat. Wong maksiat iku malah sing ora tau ngaji aku. Artinya zaman maksiat itu orang kenal aku, iku maksiat ora diajari yo pinter, paham? Justru ngajiku ngajari wong sing tau maksiat ora usah terus-terus balik-balik. Pangeran cek nampa pintu to. Utek nek saya elek wajaran udah suudon, yo padune dekne ilmune terlambat. Dadi dekne sane suudon. Isane napa? Lho maksiate sampean opo ono sekono tak warai. Ora iso pinter dhewe. Ayo opo ono sing maksiate krana tak warai. Iso pinter. Ayo mahasiswa do pacaran opo tau marai. Sing marai sapa yo? Ayo papa sing SMS-an sing marai sapa? Pinter dhewe. Oh, kiai didelok-elokno. Kiai ku anane ngajak wong balik ning pengen. Jadi misalnya kiai pangeran moho pengampun kabeh dosa wis sepuro ora ngajari maksiat. Ngajari wong sing wis kadung maksiat iku ngadepi wong wis kadung kabeh. Dadi kiai ngadepi wong sing ora usah sok suci kowe ngadepi wong sing wis kadung napa? Ya maksiat ada kelas-kelasan to. Sing kelas berat ono kelas ringan, kelas menengah ya macam-macam. Tapi wis kadung intine sapa? Jadi kalau dengan teori ini, kemungkinan su'ul khotimah, artinya gini loh, kalau zaman sampean hidup itu dengan Allah itu nyaman, husnudzon mbek pangeran. Bahkan andikan ke mas mati kok pas dalam keadaan maksiat, cara lahir dalam keadaan maksiat. Iku nek aku penuh dedikasi mbek pangeran penuh husnudzon, misalnya ke mas mati kan lalap pas maksiat. Gusti alhamdulillah, kok jenengan akhir. Cara boten mati bisa berlanjut. Lho ono takbir lho, Pak. Iya kan ya. Gusti kok jenengan akhiri sehingga mboten berlan. Jadi kanjeng Nabi itu luar biasa cara didik optimis. Jadi Nabi itu mengajarkan kita, ya Allah jadikan hidup ini ziyadatan li kulli khairin, merupakan modal fi kulli khairin. Jadi kamane gue tambang amal. Gue tambang apa? Amal. Tapi wal mau taruh hatan li min kulli syarrin, dan kematian itu menjadi akhir dari segala keburukan.
Ana misale sampean takok, "Tapi nak mati bojoku rondo urip nelongso." Ana bojone nelongso apa meneh ditinggal napa? Iso wae entuk bojo sing luwih tepak. Lha napa? Kulo nganti saniki termasuk kiai sing rawat mati. Kocok-kocok wis rembes. Gus jarang ulama ana kaya sampean. Nak mati ra ono. Wah zaman urip wis wong kok meneh mati kok. Wah, cek urip ulama kaya aku kangelan meneh napa? Mati kowe ono ae. Ini kalau ketemu konco, dia ini saking wedine pangeran. Perasaane dia ini pokoke kiai ngalim sing wali kok sowan mbek Gus kula ndonga yo mati bolak-balik. Ini sudah 3 kali ketemu malaikat Israil. Wong kusuk lugu. Wah, matane wong. Biasa ketemu santri-santri sekuler ning Yogyakarta terus ketemu wong. Jadi sauri-uri tirakat. Mau kepengen mati nom, Pak. Mau kepengen mati nom, mati nom. Wis ngiki ketemu malaikat Israil kenapa? Ini kalau jenengan saya kan sudah mati, baru lagi di alamat grogi. Itu aneh-aneh wae. Tak cerita. Malah jenengan kok pede lho, ya beda kok. Aku ora urusan wis. Urusanku mbek pengen. Israil mau utusan, menapa? Malah apa kowe darah di Israil sing mateni pangeran terus pemanasan bareng malah malah apa. Aku sok terserah pangeran, ya ora ben mati, ora ben urip, ora ben apa, wis pokoke terserah pangeran. Orang sini ngiki ada ketemu malaikat Israil, ketemu liane ya kena. Juga sudah mati juga bosan, kami harus mulai grogi. Ketemu santri ini cek khusus aneh-aneh, tak kok aneh ku aneh-aneh. Ngiki itu wakwil sih ini macam-macam. Ya itu tapi ini secara ilmu begitu. Hikam ini kitab yang dipakai seluruh ulama seluruh dunia. Semua pondok orang-orang alim itu pakai. Sebenarnya hikam itu menanamkan supaya amalah dengan Tuhan itu nyaman. Kalau kamu hidup, anggap saja tambang ziyadatan zikri khairin, tambang melakukan kebaikan. Kalau kamu mati dan kamu dalam keadaan buruk, belum tobat, anggap saja akhir dari segala kejahatan Anda. Akhir dari potensi kesalahan Anda. Paham ya? Jadi kena mati, siap, seridakno. Ya Allah, berakhir sudah segala kesalahan saya. Alhamdulillah. Segalanya sudah berat kan nyaman. Jadi ketemu pangeran, kok wani mati? Gusti, sausé kula penggali urip kula niku potensine salah. Jadi dengan kematian maka berakhir. Pangeran kan seneng. Ya kan cocok. Jadi ini kandung ngono ya gampang urip, no? Jadi kalau dosa anggap saja gue dosa terakhir bagi kamu. Selama ini cara pandang orang, misalnya wong mati pas maksiat kan dianggap suul. Mungkin secara teori syariat ya, teori syariat itu begitu. Hanya teori syariat wong mati ini misalnya krono mabuk, minuman keras terus mati. Mungkin secara syariat kita mengatakan nasibnya CLE, mati ini pas nopo mabuk. Tapi itu kan teori syariat saja. Sebetulnya secara teori sosial, misalnya wong itu bikin keresahan, biasa malaki, wong biasa nyolong. Secara sosial kan ya untung ngomong. Penyakitnya wis berangkat, Pak. Penyakitnya wis napa? Nah tapi misalnya sing berangkat iki pisan di kesadaran, terakhir di kesadaran. Mari kadang terakhirlah dia ini rahasia mati. Malah pangeran diprotes kok, wis minum iku dosa cara syariat. Dia ini protes sampai mati, ora siap mati, protes gak dari pangeran. Berarti dosane kan loro, dosa syariat, mbek dosa napa? Hakikat, dosa protes. Ajane cara protes malah apik. Misalnya pemabuk muati pas mabuk. Gusti kula mabuk pas mati iki Gusti cocok mari mabuk malih. Sajane ngono ya. Nggih Gusti cocok mari napa? Mabuk. Itu hebatnya Kanjeng Nabi. Jadi dari awal Nabi cara pandang apa? Nah, al hayata itu ziyadatan li kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarr. Dan tradisi ini harus kita kembangkan. Tradisi hubungan nyaman dengan Allah itu harus kita kembangkan. Kalau ada cerita-cerita termasuk yang Ihya. Ini betapa pentingnya di tradisi husnudzon, ruang husnudzon. Walhasil Nabi Isa itu seorang nabi, ruhuwah wa kalimatuh, nabi husuk. Jadi Nabi Isa ora kaya Nabi Musa, sauri-uripe buantan, bulet Nabi Musa nabi lek bulet. Dengan protes pangeran. Nabi Isa husuk. Husuk terus simahnya bagus, hanya orangnya standar terus simahnya bagus. Ora tau miso diam. Dia istiqomah. Beliau itu baik, beliau secara dia Jawa husuk. Dia itu punya 70 pengawal Hawariyin. Gue ganteng-ganteng, tiang Hawari itu ganteng-ganteng. Gue ganteng, ini resik, banyak atau nyapu, atau nge-flash, pokoknya yang soleh, Pak, Rosi. Walhasil itu ada begundal di kawasan situ. Yang terkenal sekali, kalau dia itu begundal, tukang mabuk, tukang macam-macam.
ketika melihat rombongan Nabi Isa dengan Hawariyin ini, si begudal ini spontan itu haru. Jika dia tidak sadar itu tahu-tahu ikut jalan bersama kelompok nopo Hawariyin, kelompok yang soleh-soleh. Nah, di antara wong Hawariyin ono sing risi karena merasa kelompok wong soleh, kelompok wali ya teman. Dijejeri wong nopo begudal niku risi. Risi kok resos nanti. Merasa ulama dijejeri wong ora ben. Nanti merasa ora nyaman. Ternyata apa yang dilakukan Allah? Jarene Allah saat itu kan masih ada nabi sehingga ada informasi langit. Ya, saat itu masih ada nabi, ada informasi langit. Itu Mas, jarene masih ada informasi langit. Terus Nabi Isa dikei wahyu. Ngene ora Mas Rumen. Isa, kandhani wong iku. Nggih. Walimu sing risi iku kandhani. Saiki begudalu tak angkat dadi wali genteni dhekne. Dhekne tak angkat dadi wong biasa, lihat tadi al amal. Dhekne amali zero no. Kon mulai kon apa? No. Nah, itu kata yang ngarang Ihya, termasuk beberapa ulama ahli hakikat mentakwilkan. Nilainya Allah pada si soleh ini bukan risinya, bukan apa? Risinya. Tapi ternyata Allah tersinggung karena dia menutup rahmatnya Allah dan maghfirahnya. Dari Allah kau doning isangin. Aku tersinggung dari pangeran itu. Aku tersinggung, aku pangeran rahmatku ditutupi, rahmatku dibatas-batasi. Dengan dia risi wong nakal mlebu wong apik dari ternyata cara pandang Tuhan, dia niku risi. Si wong soleh risi, pangeran tersinggung. Wong iku wali tapi kurang ajar. Wong rahmatku dibatas-batas. Maghfirahku dibatas. Samane maghfirahku diatur-atur dene. Ternyata pangeran tersinggung. Pangeran apa? Tersinggung. Gimana ketika aku wis ngekeki hidayat ning begudaliku di indikasi apik sampai dene isek mahabbah sauk brontone wong soleh. Malah sing wong soleh iki risi. Paham wong soleh apa? Nah itu yang kita alami sekarang. Makanya ini saya ceritakan sekarang ini sudah penyakit. Sekarang itu banyak orang-orang soleh yang risi kancanan wong nakal. Padahal ketika wong nakal setengah sadar marah wong soleh karepe kepen setengah tobat. Memang ya lagi setengah. Main kadang kumat. Tapi minimal ketika setengah kowe kudu yakin nak maghfirah Allah tetap luas, rahmat Allah tetap nopo? Luas. Jangan malah kamu batasi. Orang mungkin untuk kowe diparingi tobat pengiran. Orang mungkin menjadi pangeran wis apa. Ternyata pangeran tersinggung. Mergo hak kepangeranane diganggu. Dan itu sesuai hadis sahih. Ini ketika Imam Muslim diriwayat, "Manggal ladzi ta'ala ala fulan Allah asfira lahu faqad ghafartu dzunuba wa ahbatu amala." Sapa wong sing wani sumpah-sumpah nak aku ora bakal nyepuro si A si B. Nak pancen ana sing sumpah-sumpah ngono, wong sing disumpahi serapayu malah dosane tak sepuro. Wong sing dosane napa? Lah Nabi ngendikan ngoten berdasar trauma sejarah. Nabi ora wis nabi. Di Nabi sak ndure kiai, paham ben? Nabi sak ndure, sak ndure mertua, sak ndure mati. Aduh. Kudune pasute Nabi ku mandi. Lah ini semua sak ndure kabeh. Itu Wahsy, nggih. Wahsy itu rak qatilu Hamzah. Wahsy itu pembunuh sinten? Hamzah. Dan saat itu Said Hamzah itu ahabun nas ila Rasulillah. Ahabun nas napa? Ila Rasulillah. Kanjeng Nabi oleh masukna Wahsy wis entek ngamuk. Bahkan Nabi itu janggal sampai ngendikan kaifa yuflihu qaumun. Tidak mungkin kaum sing memperlakukan begitu apa bejo. Kamana bentuk hidayah. Malah jadi asbab nuzule la salaka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzib. Mak, kowe ora iso nutup rahmat. Terserah aku. Wong iku tak siksa tak kei hidayah. Malah Allah ngekei hidayah sinten? Wah. Jadi pangeran Nabi Muhammad is nabi. Ku maksud malah dilingno pangeran ora iso mat. Nek soal sing ngatur-ngatur aku tetep ora iso, aku pangeran. Wong sing mbok pasutno iku malah diparingi napa? Diparingi napa? Hidayah. Ketika Nabi ngalami dua tragedi sing nunjukno anak Nabi ya Nabi tok ora pangeran. Ketika Nabi sangat ingin Abu Thalib berhidayat malah ra diparingi. Ketika sangat ingin Wahsy untuk azab malah untuk napa? Hidayat. Mane kalau dadi kiai tenang mawon. Artinya tenang maksudnya ya rapati wani, dongakne rapati wani buan. Karena Nabi Muhammad yang ngalami ngono. Jadi mulane kula niku mun mutusno ning ngarepe pangeran kula beberapa kali salat hajat. Pun Gusti wae kula nganti mati kok nggih ajaran
wong kudu nyaman mbek jenengan maca tasbih mbek jenengan. Ajaran donga iku riskan. Donga-donga ketok ngobos kaya ketok ra keren. Pemanten kadang salah alamat, iki mung batesi rahmate pengen. Tak maksudno batesi rahmate pengiran. Paham? Nak dongane hidayat marahi pengiran. Barno wae malah enak. Jadi senapa bar. Lha soal kula tetep donga nunjukno kaku kawula. Paham nek cara tak tau donga iku ora kepen disembadani, muk nunjukno nak kawu. Ini penting kalau ceritanya itu mriki. Terus sebetulnya cara pandang orang-orang yang para pengiran itu penuh optimis. Penuh apa? Optimis. Sehingga kalau orang buruk itu mati dan kita secara lahir manusia khotimah oke lah. Kalau memang standar orang banyak mengatakan itu khotimah, ya oke lah kalau standar hukum ada. Tapi sebetulnya secara hukum sosial itu bagus. Misalnya orang nakal, begundal, pegawainya malak, pegawainya nakal, terus mati. Secara sosial orang kan juga untung. Kan? Karena akhiru syarrin minhu. Akhir dari keburukan dari dia. Lu si dia ini andekan dia legowo. Di akhir hayatnya legowo. Gusti, saurip-urip kula kok zalim, nakali wong, zalimi wong. Ini saat terbaik Gusti, karena berakhir segalanya. Lu mau dekne ngono malah apik, ya Pak. Kok malah kecet-kecet mau mati, paham? Mergo kepin baleni nakale men. Nah, lha iki mari perkara. Paham ya? Akhirnya tetap mati, berarti terakhir cita-citanya dekne kan kepengin urip nakal meneh toh. Jajane pasti ku langsung legowo kan lebih bagus kan? Lebih napa? Bagus. Itu luar biasa. Jadi ulama itu gak ada cerita-cerita macam. Makanya Nabi pernah ngendikan aturan syariat. Kamu jadi orang itu harus baik. Kalau bisa membaiki orang lain. Ada sahabat tanya, kalau saya tidak bisa ya Rasulullah. Ya kamu nolong orang pakai tenaga kamu. Kalau tidak bisa, pokoknya terakhir Nabi ngendikan takufu syarroka alidnas fa innaha shadaqatun minka ala nafsik. Sifat potensi jahat kamu itu jangan sampai kena manusia. Fa innaha shadaqatun minka ala nafsik. Iku wis dadi sedekah. Wis dadi napa? Ya, misalnya, uang kan iso ngukur. Misalnya biasanya wong soleh itu dia penyakit gremeng be hasud. Kalau nak wong begundal dia penyakit misoi be nabuki wong. Nak mubalek dia penyakit melepuk. Kalau nak wong suka kadang dia penyakit medit, wong kere kadang dia penyakit jengki kan iso ngukur dirinya masing. ABG dia penyakit pacaran misalnya. Semua kan iso ngukur masing. Jadi misalnya kowe pacaran terus orang nganti kasil kawinnya, alhamdulillah Gusti, untuk kula rak musibah tenan. Untung untuk wong liya. Jadi anggap ae untuk kowe napa musibah. Jadi dengan rantuk kowe berarti musibah itu tidak terjadi. Kira ada kiai yang ngono. Bisa wae kursi kalau ada kiai nyesatno tiyang pun alhamdulillah kok. Buat dadi kiai dadi sesat piyambak ora usah. Sesat piyambak ora usah apa? Ada. Baik. Jadi itu tidak apa-apa. Itu penuh optimis. Dan saya melihat di beberapa kitab tasawuf itu cara pandang mbek pangeran ngoten niku muamalah ngoten. Sehingga segalanya nyaman. Segalanya napa? Nyaman. Jadi cerita tentang Ihya tentang beberapa kitab tasawuf itu ngoten. Sehingga wonten cerita ngeten. Karena teorinya Nabi tadi itu takuf fusarro ka'aninat. Ini cerita ilmiah. Pokoknya nak radhi duit dan ngakoni ilmu gitu. Sampai jadi wali murah meriah. Tapi tetap napa? Wali. Ya ana cerita ngeten iki. Bener bora tapi masuk akal. Berikut tadi resepnya Nabi kan takuf fusarro ka'aninat. Potensi kesalahan kamu itu hindarkan dari manusia. Jangan sampai kena. Kalau wali nak rino poso nak bengi tahajud. Wah, pokoknya nganti bilen. Wah, sebetulnya ibadah. Jenis Mustafa aku pernah kesel. Padahal dia takut oleh pengiran. Gusti, orang sesoleh saja itu apa ada? Wali yang setingkat saya. Kalau dia ngerasa ibadah sepol-polan. Di dono, ono rugen. Barang rugen didelok, pendane turu. Dia melek pendak salat fardu. Pendak salat apa? Turu. Gak terima wali. Takut oleh pengiran. Gusti. Prino yo ora poso, bru yo ora tahajud, pegawane turu kok salah selebek kula. Ya takokno wong, dekne turune kro. Nyata dijawab ini malah ning dadi wali yo gampang, ilmiah kan. Terus cerita. Ciri utama wong soleh ora ninggal barang mungkar. Ciri utama wong soleh ninggal barang mungkar. Dan turu itu paling efektif untuk meninggalkan kemungkaran. Wes kowe melek lah lho maca poso, ora wong wedok ora apa tetep ijo, cek bingung. Merangi ati iki wong wedok ora donya, ora menungso, ora wong mangkelo. Ora wong mangkelo kadang kepengin misoi, ora wong wedok kadang kepengin sahabat, ora wong sugih kepengin drengki, ora wong larat kepengin nyepelekno ruwet melek ngopo? Ruwet. Lah turu iku dianggap efektif meninggalkan semua kemung. Jadi turu ku tak niati meninggalkan segala napa?
kemungkaran. Nah, dari wali ibadah, bolak-balik ilmu lebih unggul dibanding ibadah. Jadi modal turu wae. Mulane ning kitab-kitab kuno ana cerita, ana wong bodho ibadah dibaro mbek setan, tapi sing turu malah dikipasi setan, dan turu terus. Sesuk malaikat kan takok, lho kowe kok aneh, ora godho sing salat kok godho sing turu. Alah salat rasa. Dari setane, alah salat rasa wae. Lho bukane mbek sing turu, lho iki nak tangi bener bahaya iki. Ya cerita. Nah, iki tangi apa terus mulang apa? Jadi itu luar biasa. Jadi betapa pentingnya inti dari takwa itu kan tadi kan meninggalkan kemungkaran dan turu tentu dianggap efek. Mulane sing wis uripe ra jelas. Uripe ra jelas, timbang melek nambahi kasus. Paling gak ini lho ning keluarga iku nak seorang bapak gak kerja nak melek ngentekno sarapan. Ngentekno sarapan lan memberi kontribusi. Pak, dikongkon nyapu bojone tersinggung daripada kere yang tersinggung atau turu, paham? Paham, jadi kitab ini memang luar biasa. Menurut ini ganti pasal itu tadi masalah dosa, ini masalah rojak. Idza aradta ayyafta halaka babar rojak, fasyad ma minhu ilaika. Wa idza aradta ayyafta halaka babal khawfi fasyad ma minka ilaika. Artinya ngeten ya. Pada faktanya kita ini kan sering sholat subuh, sholat zuhur, sholat asar. Juga kita cek Jumatan. Nak sholat di Madep Kulon. Ya semoga apik lah. Kami cek muni mustaqbilal. Lah ana melarat ya kadang kepen nulung ora kesampean lah tetep kepengin. Ana wong alim kepen hormat ora kesampean lah pokoke kepengin. Iku wis ngamal apik kabeh. Semuanya itu ngamal apik. Tapi sebetulnya semua proses ngamal apik ini kan kita tidak yang menciptakan, tapi murni kehendak Allah. Jika kalau kita ingin rojak, anggap baik Allah lah yang menjadikan kita iso sholat, iso zakat, iso haji. Nak wong melarat ya iso sabar, iso macam-macam. Jadi buktikan bahwa semua ini tidak kamu inginkan. Tahu-tahu kamu didesain demikian. Sekolah matur ngerti-ngerti tegir mondok. Ya mantune kiai, putu kiai, semuanya tegir. Pokoknya saksikan semua rahmat Allah pada kamu. Sehingga dengan demikian potensinya ada terus. Potensinya ada terus. Misalnya ngeten, kalau sering ngiritik dengan santri-santri. Santri itu nak hizib nasor. Itu sawangan itu raman di santai itu mergo hizib nasor. Misalnya sekarang saya mau hizib nasor. Dari kiai musuh akeh sing nyantet akeh. Aku selamat mergo maca hizib nasor. Utawa di jimat, kiswa Ka'bah atau tuku jimat macam-macam. Sebetulnya dari teori itu doa dan itu khazanah itu tidak ada masalah. Tapi pertanyaan cerdasnya akan begini, dan ini model ilmu hakikat. Kowe duwe hizib nasor tak cepet-cepet umur 18 tahun 17 tahun, paham? Sedurunge aran duwe lho, terus selametem krana apa? Krana Allah. Begitu juga masalah rezeki. Tahu saya jadi PNS, itu sawangane rezeki krana ke PNS. Tahu saya di pekerjaan tetap, sawangane krana pekerjaan tetap. Lho kowe dadi PNS tak sakwise umur 20 tahun. Lah mangane mak mulai cilik. Mangane mulai berarti rezeki ya sangka Allah. Mergo aku mergawe Gus. Lah memang kene kandungane mbok mergawe apa? Ya Gus dadi rezekimu. Ciri utama rezeki ya dadekno kowe urip. Ya meneng kandungan ya wis napa? Urip. Nah, dengan beberapa pola berpikir bahwa semuanya dari Allah, kita akan optimis. Kita akan apa? Optimis. Mulane dari sing aran hikam nak pas umat jadape. Fale saguna ka ikhlasu ahwalin wala amalin. Ning arepe pangeran ora ana ikhlas ora ana ngamal. Artinya ngeten ora ana ikhlas ora ana ngamal. Misale bak salat. Bisa usolli, kula salat ikhlas iki kersane jenengan tampa. Ciri utama ikhlas itu kan kabeh terserah pangeran toh. Ya sudah itu maknanya ikhlas. Buktinya begini. Sayyidina Umar itu gentuk. Umar gentuk. Semua sahabat sing mantan kafir gentuk. Nah hidayah krana ngamal saleh lho, zaman kafir ngamal saleh apa? Jenenge wae cek napa? Kafir. Jadi kamane apa meneh kowe-kowe ini wis santri, kudu kena optimis. Kamane nek Gusti elek kula ndek modal ngamal, ya mau salat madhep mula nek kadang wiridan. Wong kafir ku akeh sing hidayah, iku modal apa, Des? Ya modal kersane apa? Jadi kamane sikam mari kowe nek kepengin penuh optimis ke pangeran, seksekno to, sekseni reputasine pangeran yang selalu mengasihi kamu. Ngono kan, saksikan reputasi Tuhan yang selalu mengasihi kamu. Ya contoh gampang. Zaman kita lugu, cek ABG, cek goblok, iki iso urip ya ono sing seneng.
Justru dengan sama kacaunya itu iso seneng. Bocah puber-puber, ora karepe urip. Kowe iku yo iso seneng, ketemu kancane wis seneng. Padahal sampeyan wis tuwa, ngono kok tau ngono dhisik. Paham? Ini artinya apa? Mergo pangeran desain ngono. Pak puber diparingi seneng ngono, mun wis tuwa diparingi seneng ngono. Ya sudah begitu. Intinya kabeh ku kok kersane malah dari sing aran hikam, umpama ikhlas, umpama ibadah dadekno sebab hidayat. Nak ngono wong kafir ora ngaran untuk hidayat. Tak cilik ora ngaran untuk hidayat ora ngamal. Wong hasil ra dido kabeh. Ora dido kabeh. Laisa hunaka i'malu amalin wal ikhlasu amilun ning ngarepe pangeran ra ono ikhlas ra ono ngamal. Makanya fasad ma minhu ilaika. Seksene apa sing saking Allah ning ku. Ya kita kula lah ngrasakno. Misale kula cilik ya ora cita-cita ben dadi ulama. Ya sudah tahu-tahu ditebir deh bapak ulama terus kula didadekno ulama. Ya tapi bapak kula ora cita-cita mungkin bae ya gitu. Paham ya? Terus ini penting kula aturaken karena kalau kita ngadalo ngamal itu nanti dungan ramandi kok kurang memenuhi syarat. Kurang khusyuk, kurang ijazah itu sanate ora mut tasil. Pangeran ora butuh sanad, paham? Pangeran ora butuh napa? Wong masalah hidayat prosedur wong kafir agak ngarah wong kafir itu hidayat. Mergo orang di modal ngamal, orang di modal napa? Bajingan akeh sing tobat. Apa wiridan sik sedurunge tobat? Ayo boten. Lagi dari hikam, saksikan reputasi Tuhan yang selalu memberi pada hambanya. Dengan demikian kita akan penuh proses. Tapi dia lagi kepengen khauf, kepengen wedi pengiran. Sekseni kelakuanem kurang ajaran ning arepe pengen. Misale diparingi mangan pangeran yo karepe ben ibadah, malah digo bento. Diparingi cangkemmu kon wiridan malah go misoi wong. Misale digawe wedinan ben sopan malah wani. Wani sapa itu ya. Pokoke malah asal iku terus. Jadi kalau kamu ingin sedang ibadah khauf, sekseni kelakuanem ning ngarepe napa pangeran. Misalnya tidak sesuai desain awal, tujuane manusia dikai rahmat dan ibadah. Dikai rahmat dan berbagi, dikai rahmat dan syukur. Ternyata malah kemrungsung, malah macam-macam. Tapi dengan teori ini sebetulnya yang paling mudah tetap rojak. Tetap apa? Rojak. Makanya Imam Ghazali ketika ditanya, lalu seorang muslim itu baik rojak atau baik khauf? Kata Imam Ghazali, kalau bisa seimbang ya baik duanya. Tapi kalau milih satu sebaiknya rojak. Karena bagaimanapun teori umumnya Quran adalah orang disuruh syukur. Dan rojak itu yang paling mudah mengantar orang menuju apa? Menuju apa? Syukur. Lu kalau ngerasakno tenan. Misalnya kita jadi kiai cilik. Kan ya ada potensi salah. Berarti kira usah nyesal jadi kiai cilik. Berarti ya Allah, alhamdulillah jadi kiai cilik. Sekup kesalahan saya terbatas Gusti. Pokoknya deloknya penuh optimis dengan kita jadi kiai cilik. Sekup kesalahannya apa kira usah biar, tapi manfaatnya kan ya terbatas ya. Kowe delok sisi tingkat kesalahannya, sekupnya juga napa? Terbatas. Lah iya mungkin iki gede sekali salah rak sekupnya lebih luwih. Lan kula urip tak nikmati. Lan kula mun siap-siap nih. Gusti kula nek isih mulya ono sing ngaji kasih. Tiba nak kula mun jatuh ora ya ora tak pikir kan. Ya kula nggih nikmati. Sampeyan jangan ngira kalau santri saya bubar saya menyesal. Nauzubillah min syarri dzalik. Iso wae malah seneng. Wae sami mawon ora. Nek wae bubar ben bubar, wae seneng nggih ben apa? Seneng kabeh kersane pengiran. Malah enak to. Ibadah dhewean karek sabar. Rasa mulang, rasa kangelan Pak Bis. Malah enak to. Malah tengok bojoku kula tak omong, iki sampeyan nek makam ngono malah seneng kok malah rare. Rasa ngepi, rasa kangelan, rasa fotokopi kita. Rasa golek halaman, rasa ketemu rukun sing ra jelas malah enak. Dan orang mukmin yang begini ini yang dikagumi oleh Rasulullah. Di suatu saat Nabi pernah ngendikan, ajaban li amril mukmini, inna amrohu kullahu khairun. Sungguh menakjubkan orang mukmin itu. Segala yang terkait dia itu pastilah baik. In asobathu na'ma sakara, fakana khairan lahu. Wa in asobathu napa dharra sabara, fakana khairan lahu. Sungguh orang mukmin itu luar biasa kata Nabi. Orang yang selalu dua sisinya baik. Kalau dia dapat nikmat syukur yaitu khairan lahu, itu bagus. Kalau dia dapat ujian, dia sabar, yaitu semari kasus kan wis kadung keliru kan untuk nikmat sombong. Bareng untuk balak nyanyi. Woi semari kasus kan itu elek dua-duanya kok salah. Aku lan Hamzah mukmin sing pertama wae.
Ayo kalau tenang mau, urip itu tenang. Kalau mulang teng sarang pondok paling eling ya tenang mau. Kayak mulang di mulang. Ada nyebar ning ngopi tak kok Gus kiai kok ngopi. Aku nak ra bebas ngurangi syukurku. Jadi aku mau bebas jadi kiai terus ra bebas kemul jubran mau. Malah ngurangi syukurku. Justru dengan bebas syukurku ijek napa? Luas. Mergo gak ono sing gawe aturan. Karena jatuh, ya malah enak tuh malah rasa mulang. Tengok-tengok neng omah nek mak sabar ora modal malah. Soalnya kalau jadi kiai paling pede. Mereka ora perlu baca basi jatuh Allah. Sementing sing ngersakno pangeran, mesti kersane pangeran. Nek kersane pangeran kan kersane dekat sing tak seneng kan baik-baik saja. Mulane kula ada kon sopan mbek jenengan terus nomor tamu sowan terus basa-basi ana ubilah. Sing sopan ben sopan sing ora karep. Kuat tenang ngono. Ini bukan keangkuhan, bukan arogan. Memang hukum tauhid itu begitu. Wong kowe ngaji atas nama hidayah pangeran ning sampean ora krana aku. Yang menggerakkan sampean ke sini itu kan Allah. Yang menggerakkan saya ke sini juga Allah. Kita bicara juga tentang Allah. Apa yang salah, apa yang perlu utang jasa dan sebagainya. Ya kan baik-baik saja. Gak perlu sampean aku ngerasa utang jasa udan-udan ngaji ku. Keruwetan, eling makhluk keruwetan. Eling makhluk napa keruwet? Mana dari hikam al-mu'min yusiru sana alam wa an ayaku nali nafsi zakiran. Seorang mukmin pasti sibuk mikir Tuhan, ketimbang mikir proses yang terjadi pada dirinya sendiri. Karena teori yang kita bangun pasti bohong-bohongan. Yaitu tadi ketika kita jadi PNS, sawangane mangane gaji rezeki karena PNS. Nah, di pekerjaan tetap sawangane karena pekerjaan tetap. Lalu zaman sampean belum mendapat itu semua untuk rezeki atas nama apa? Nah, di bojo ayu nriman saya aku bahagia sing di bojo ayu diman. Zaman ABG nglirik tok ya wis seneng. Iku ya kabeh digawe zaman cilik malah dolanan banyu nek keran pasir wis seneng. Mboke sing seneng ngemol dari dolano anake. Ada cilik dolanan pasir wis seneng. Ana ibu-ibu, anak tak jak ning mall ben seneng ning kono ana mainane anak-anak ben seneng. Seneng ya mboke. Tak cilik dolanan pasir ya seneng. Dolanan guri omah, godhong-godhongan iki seneng. Oh, mbok elek. Anak juga manipulasi, anak juga ora. Lah bapak itu seneng dari demi anake, padahal bapaknya mlipati jelalatan. Anak dia lho kasus kabeh. Kok bapak anak bojone ora ngono iku deh. Oh, dolen kabeh. Ora ono, cacile tetep seneng. Dolanan ning omah napa? Dolanan nek kancane main daun-daunan itu seneng. Wah, secara tak lanang malah keran bal-balan di rumah wis apa? Dari semua bocah cilik seneng nembol. Ora ono. Kan. Dibuat seneng didukung bapak. Kepentingannya beda-beda. Jadi buat belanja bapak SNKP damai. Allah kare pengiran. Untungnya pengiran mau sepura orang. Gak karu-karu. Bang, dan sifat ngaji ini sampean kudu yakin bahwa ulama-ulama yang ahli hakikat yang ngarang hikam, Syabul Qadir semuanya itu begitu. Menanamkan orang itu harus senang Allah. Dan cara senang Allah itu penuh optimisme. Bahkan ketika kita melakukan keburukan dan kita mati di situ, anggap saja itu keburukan terakhir yang kita lakukan. Dari itu artinya baik kan, karena itu menjadi keburukan terakhir. Bukan berarti Gus Bak menentang teori Su'ul Khotimah, tidak, yang menentang itu siapa? Teori itu sudah salah dari awalnya, apa? Artinya itu teori yang tasamu saja dalam bahasa ilmu hakikat tasamu. Normalnya, gampangnya dikatakan demikian. Gampangnya dikatakan demikian. Mulanya penting ngamal soleh, sampean kudu sakake ngamal soleh. Ini teori yang paling gampang gini. Sampean sholat subuh untuk poin sitok, sholat zuhur untuk poin loro, sholat asar untuk poin 3. Berarti Anda pengiran tetap nyatet, ngamali sampean 3. Dan pengiran pasti tidak lupa, pasti dicatat. Bariku kowe mati dalam keadaan mabuk. Memang cara lahir ke Su'ul Khotimah. Anda kan pakai teori matematika, kalau kamu mabuk itu sekali, kan masih punya tabungan 3. Sama seperti kowe dagangan, badi mbok tabung. Sehingga untuk duit 200 juta. Suatu saat kowe spekulasi keliru, bangkrut. Rugine 50 juta. Berarti secara teori kan masih punya 250 juta. Makanya Quran itu hanya mengakui teori faman tasluat mawazinuhu. Siapa yang timbangan baiknya lebih berat, tetap dia dianggap orang baik.
Saya itu tidak tahu kenapa teori suul khotimah begitu populer. Paham? Apa karena kebodohan masal? Apa entah nggak tahu saya. Tapi saya protes. Tidak jelas teori Qur'annya kan pokoknya sakulat mawazin. Orang lupa mati mulai cilik soleh. Mondok dari Nokia ini sampai dari nomor tuaan nih, tahu jakwan dur gunung. Ngamalnya kan kuat. Wah, kayak ngamalnya cara situ wabung. Sementara dosanya mau geremeng sidik-sidik. Kan ringan, kenapa? Cara ditabung tetap paman sakulat. Mulai cilik soleh. Gede kita tambah soleh. Paling penyakit wong wis tua kan ngotot-ngotot ikut tok. Ringan, kenapa? Jadi saya tidak tahu. Lu kan seakan-akan itu kan melupakan ngamal yang sudah tuh hanya divonis suul khotimah. Kulo nu mboten sependapat. Oke lah kalau menurut hukum lahir mau ngomong gitu ya monggo wong hukum lahir. Toh omongan Anda tidak mengganggu keputusan Tuhan, paham? Orang mungkin kan omongane wong akeh ganggu otoritas Tuhan kan juga tidak. Sama ra usah ngene, Gus buat teori tentang wong akeh. Tentang wong akeh lah pengiran tetep ra anu teori wong akeh. Pengiran dia teori dhewe, paham? Nah, sama tak apa teori Gus apa pengiran. Lah aku mau Quran sama saklat mau gitu dalilnya jelas. Dalilnya jelas dan itu dalilnya pengiran. Coba teori-teori gitu itu siapa yang bikin? Kalau sudah itu begitu populer. Saya juga tidak tahu. Memang nggak perlu tahu karena memang sulit dipahami, Pak. Ya kalau secara bahasa tidak apa-apa, ya juga gitu saja. Uang mergawe kadang kan yo keliru teorinya bangkrut. Misalnya rugi 1 juta. Tapi ketika dia baik nabung sampai 1 miliar, kan berarti cek 150 juta. Nah. Itu kalau saya pikir-pikir yang di pasar cadangan di 5. Yang terakhir putus di pasar tuh. Paham ya? Jadi sebetulnya ngamal apa saja itu anak tubuh makodamu wa asa roh. Asar, efek atau bekas dari ngamal itu pasti tetap ada. Mulane jenenge rasa kuwatir ben-ben maksiat. Ngamal mesti wae. Paham. Tapi teori sultosimah itu memang begitu populer. Padahal dalilnya tidak jelas. Bagaimana mungkin Allah menafikan amal yang begitu panjang? Kalau ini buatan sependapat. Ya, karena kalau nak takut itu yang kalau sering, wonten tiang mabuk macam-macam mati nih ngoten. Nyolati Gus. Nah keluarganya teko aku nyolati teko. Gus niku anak kula mati pas wadan mabuk sul khotimah. Pas kula salati Gus sul khotimah mboten itu Gus kiai itu bukan nyolati om. Putih Gus saged sepuro pengenan ta ora. Siap lu ge enak. Ah pangeran bisa nyepuro. Tapi mbone anak ora ora pangeran bisa nyepuro. Sementara pangeran aja darani ra iso nyepuro. Ya soalnya pangeran tetep iso. Aku coba takokno persis anak di sepuro ta ora aku ora nabi ora pangeran tetep ora ro. Kiai sapa ora ro, anggere meni ro ya bebor ro ya meni ngono. Wah, pangeran kok ditakoki ya. Nek pangeran tetep iso napa? Mulane kudu bangga kowe di pangeran ra iso didikte, ra iso diatur kudu bangga. Dan kita harus syukur. Paham ya? Mulane kula beberapa kali salat hajat apalagi akhir-akhir ini. Kula niku matlo dadi kiai tertutup, tapi akhir-akhir niku tamu kula niku kuat. Mulai ke masjid Jambak Bondowoso sampai Bondo kemarin dari Islamic Center Bojonegoro. Mbok niate nggo golek ilmu apa anggere wae mulut rejeba aku terkenal gelem pidato cek wae panitia mboten Gus niki pun keputusan panitia. Ya, tapi ra keputusane pangeran ya mending ngono. Alasane ngerayu iku mergo wis keputusane napa panitia diaturi jenengan jane iya. Apa ulama lek tundukku mbek pangeran, gak keputusane pangeran yo ora tunduk ya mending. Terus cerita. Jamaah mriku biasanya tel tipe jenengan, rekamane jenengan. Jadi kula nyuwun jenengan kersa teko. Tujuane aku teko rak ben ngaji. Ngaji dadi sitok untuk ngaji wis cukup. Ngel-ngelo kiai dosa, masuk iki. Ngel-ngelo kiai napa dosa. Mumpun Gus nang ngoten nggih, semutene nek trawane ngrayu. Bukan apa-apa ya, kenapa ya nasib orang alim itu kok tetap diatur-atur. Saya itu juga heran sama orang-orang. Tapi alhamdulillah saya termasuk mandi. Tapi jek ono yang suwan. Boy wis to ngaji jenengan teng mriki krana kepen pangeran. Mumpun kenal pangeran pun cukup. Kulo nung tetep makhluk. Nah niate sampean apik lilane iku kenal pangeran, ora kenal Gus Ba iku sak dhuwure aku adoh iku pangeran. Boy wis. Boy yo napa? Wis ngajine krana Allah, ya sudah.
Hukum sosial itu nak dituruti mari dadi komunis. Percayanya berhukum makhluk. Paham hukum apa? Saya itu tiap malam tetap berdoa untuk orang-orang yang mencintai saya atas sama Quran. Enggak usah pakai hukum-hukum sosial yang berlebihan. Alasannya nak boten jenengan boten marem itu. Pun anjenan nanti kula, nak ngaji melok ngaji, lah jenengan saiki dugi panitiane kadang teko orang mobil sak mobil. Ben ngaji ngaji saniki. Akhirnya ngaji. Ini tetap boten saged gak. Nah, saya itu khawatir saya itu sebenarnya gitu. Sebenarnya saya sebagai ulama itu juga tertantang untuk meluruskan teori-teori yang salah. Ya kayak teori keburukan tadi. Sebenarnya Nabi itu penuh optimis. Lalu itu hadisnya sahih, paham ya? Hadis yang Nabi udah kalau al hayat ziyadatan li fi kulli khairin wal maut tarohatan li min kulli syarr. Andai kan kita cara pandang situ kan optimis. Gusti kehidupan saya itu anggap saja itu bekal atau tambang melakukan segala kebaikan. Nak mati anggap saja akhir dari segala keburukan. Kan enak. Coba kalau kamu kadang berbalik, nak urip nambah keelekan, nak mati apikku berhenti, kowe apik pas-pasan naik. Tanpa mati wis berhenti. Tapi cara pandang Nabi ternyata coba. Saya kadang tidak setuju ilmu kalam kan gitu. Kadang misalnya khairihi wa syarihi langsung menambah paham dan khairihi wa syarihi. Padahal kalau Nabi cara ngajarkan asli redaksinya Nabi itu begini. Allahumma innahu la ya'ti bil hasanati illa anta wala yadhu bisayyiati illa anta. Jadi cara pandang optimis. Ya Allah, engkaulah zat yang tidak bisa mendatangkan kebaikan kecuali engkau. Dan tidak bisa menolak keburukan kecuali engkau. Jadi Allah ini dipandang secara hukum positif. Layak tibil hasanat ila anta. Yang bisa mendatangkan kebaikan hanya engkau. Dan yang bisa menghilangkan keburukan juga hanya engkau. Tapi tidak dibahasakan elek apik kersane pengiran. Kesannya kan ada sisi negatif. Makanya biasanya doa-doa itu Allahumma srif anna su'a bima syi'ta wa kaifa syi'ta. Ya Allah hilangkan segala keburukan ini bima syi'ta wa kaifa syi'ta. Tapi kita kan membayangkan hilangnya keburukan itu kan orang lain yang jahat sama kita itu mati. Orang lain yang jahat sama kita itu kena musibah. Kita tidak sadar bahwa eksistensi kita itu bagian dari keburukan yang melahirkan sistem keburukan. Bisa saja cara Allah, kepengen ngilangin keburukan ya kamu tak ambil. Wong sumbernya kamu. Nah kita ini nggak adil, sudah berani doa bima syi'ta wa kaifa syi'ta. Wa kaifa syi'ta dan sesuai kehendak wa kaifa syi'ta sepundi mawon carane. Cara makna gadile wa kaifa syi'ta sepundi mawon. Coba ada beberapa keburukan, misalnya ono maling, ono penjahat. Memang maling itu dosa, penjahat dosa. Mungkin dosanya maling-maling itu karena penjahat sing alusan, karena sistem pajak sing dikorupsi, sistem ngomong sing koruptor dan sebagainya. Tapi si koruptor yang tidak konangan donga, muga-muga mobilku ora dicolong wong. Muga-muga sepedaku ora dicolong wong. Muga-muga malingnya kecekel. Dari pangeran, ya kowe. Maling sejatine iku. Kowe. Koruptor sing ra konangan, niku nak donga ora muga-muga sing nyolong sepeda motor dhekne kecekel. Artine muga-muga malingnya kecekel. Lha iku kiyene donga, mugi-mugi Gusti malingnya kecekel. Iku nak dongane mati sing kecekel sapa? Paham? Makanya kita dijahit itu ngono aja teman-teman. Jangan-jangan kita bagian dari sistem itu. Oh ini biangnya itu. Ya Allah hilangkan semua kesesatan. Ternyata kita di lingkaran itu. Wah dijubuk sih. Dibeli master itu. Suhu deh sebelah. Karena belum ada yang ngeri. Ya, tapi tidak usah ngeri, karena kalaupun kamu diambil, akhir dari segala keburu. Jadi ini pentingnya ngaji, menurut terus akan sing dalam kurung. Mataliul anwari al-qulubu wal asrar. Mataliul anwari utawi nggon lahire pira-pira nurullah. Lahire pira-pira sinare Allah ta nurullah. Iku al-qulubu pira-pira ati wal asrar lan pira-pira rahasiane ati. Manane ngaten iki. Soal nurullah, artinya sejauh mana orang itu punya hubungan dengan Allah, niku kaitannya masalah-masalah hati. Gini wow, misalnya ono wong secara lahir matine pas mabuk. Tapi bisa saja terakhir hatinya dia kontraknya sama Allah malah syukur. Karena dia yakin Gusti keburukan saya selama ini membagi buta, menjalar kemana
mana. Dengan saya mati akhir dari segalanya. Dan itu urusannya hati ini dekne mbek pengen. Mana sudah sampai kowe pas mati ku nyesal. Senajan nak pengicara pangeran apike ngono nggih nang berangkat paham nggih. Ora usah kaganting. Kan kula nak ndonga muga mati dalam kemewahan maksudnya ngoten niku. Sampai mati nangis anakku piye bojoku piye tunggoni bapake ra jelas pomene diting. Iso malah luwih jelas. Wah, iso malah luwih napa? Dadi mata liwal anwari utawi nggon cukule pira-pira nur ku al-qulubi ku ati wal asrar lan pira-pira rahasia. Nujumul ilmi utawi pira-pira lintangi ilmu iku akmarul ma'rifat iku pira-pira rembulane ma'rifat. Wasumu tauhid utawi pira-pira mataharine tauhid mataliuha iku nggon cukule ma'rifat. La wa mau diusurukiha utawi panggonan cukule, panggonan sinare matahari ku kulubul arifin. Iku atine wong-wong sing makrifat ning Allah wa asraruhum lan siri-sirine para arifin. Mane ngaji wong alim sing arifin, sing dihubungan khusus mbek pangeran. Iku ciri utama hubungan khusus nyaman mbek pangeran. Aja wong alim sing pahpoh mbek pangeran ngelah-ngeluh, babar. Wa hadi utawi iki ya hadi ku alan waru pira-pira sinar utawa nur al-haqiqiyah kang basa hakikat. Minal matoli sanging pira-pira nggon kelahiran gon tukul gon terbit ar-ruhaniyati kang bangsa ruhaniyah. Fi khilafil anwar kan berbeda ni pira nur al-khisyati kang bangsa khisiah. Qala dawu filato filminan satu hikam sami. Wa lam anna wa subhanahu wa ta'ala idza tawalla. Nalikane nguasani sapa Allah utawa ngatur sapa Allah walian ing wali. Sona mongko ngreksa sapa Allah taala qalbahu ing atine wali minal azyari saking pira-pira perasaan liya. Perasaan sing di luar kehendak Allah. Wa harrasahu lan jaga sapa Allah ing wali bidawamil anwar kelawan langgenge pira-pira nur. Lan nur paling gampang ngene iki subhanallah eling-eling. Nur paling gampang napa? Subhanallah. Kita ini enggak tahu, ditakdir mati saiki esuk ben enggak tahu. Ciri utama wong mukmin enggak tahu. Kabeh itu subhanallah maksudnya. Mulane ibadah jenenge koyo salat itu cek gampang, mung ping 5 sedina. Haji itu cek murah, 30 juta, 40 juta. Sebenarnya yang diajarkan oleh Nabi Ibrahim, yang diturunkan Nabi Muhammad, orang sekedar sholat sampai haji. Wa mahyaya, wa mamati. Bentuk hidup kita yang begini, mati kita yang kayak apa, itu ya semua lillahi. Tapi kita tidak siap, kita punya versi hidup sendiri. Kemana kiai, bayangno dunia santri ini akeh hidup ning dindi. Nak wong juga bayangno karyawane akeh ning dindi. Kok wong kere bayangane wong kere bisa akeni wong ning dindi. Jadi dua versi dhewe tidak punya kesiapan melihat wa mahyaya wa mamati. Memang itu lebih berat karena per detik kita kontrak dengan Tuhan per detik. Sebenarnya kita kalau iman tenang itu siap wa mahyaya wa mamati. Bahkan kehidupan saya, bentuk kehidupan saya wa mamati semuanya lillahi rabbil alamin. Kalau kamu tidak paham sudah ya subhanallah saja, maha suci Allah. Jika kita tidak tahu persis kersane Allah tapi kita tetap yakin Allahu akbar subhanallah. Jika kita tidak mengatur Tuhan. Kan saged mawon nggih kula bolak-balik nyontokno sing lucu-lucu niki. Misale kula ndonga Gusti kula kepengin dadi kiai gedhe, apa mesti maslahat? Dadi kiai cilik ya apa mesti maslahat? Tapi nek SKB kersane pengiran kan ya sudah. Mulane kula sering gawe contoh sing uraan niku ana ta nom ABG ndonga Gusti muga-muga kula entuk sawedok iku. Terus ndonga maca Asmaul Husna. Mungkin cara teori kabeh donga iku mandi memang ya, tapi sawedok yo donga maca Asmaul Husna muga-muga ora entuk cah iku, Pak. Paham ya? Artinya apa? Allah ya pengerane wong loro iku kan. Sisi tok yo kepengin tok, sisi tok ora. Lah berhubung pengeran Ben Adil ketemu nuruti salah sitok. Dan Allah tahu sisi musibahnya lebih tinggi misalnya. Akhirnya Allah nuruti rasi doa ya kan. Lah itu jenenge wa mahyaya wa mamati. Tentu kita kadung diversi mahyaya kita. Dan nom itu diversi hidup saya adalah untuk saya iku. Separuh jiwa saya hilang. Tapi cara pengiran buatan enten ngoten niku, tetap wa mahyaya. Lah, orang mukmin sampai sekarang tuh yang berat itu masih melihat itu. Kehidupannya itu masih punya versi yang karepe nuruti nafsu, nuruti hududun. Sopo ya sing kepengin numpang wong, numpang mertua itu kan ya ora ono. Tapi nak pengiran kersane ngono ya dadi ibadah. Dadi napa? Nah nuruti kepengen kabeh wong ya kepengen mandiri, Pak. Nuruti kepengen.
Tapi bukti ridho mek kanca-kanca ditampani wau. Paham ya? Al-qulubu wal asrar. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka bi annaka alhamdulillah.